Guarda la mano Infatti che lo mette in un'altra Ah no, morire per pensiere Trovo il fungo Va Trovo il fungo Guarda la mano Guarda la mano Guarda la mano Guarda la mano Grazie a tutti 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 Finalmente noi Grazie a tutti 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 Ti ho sempre Grazie a tutti Dove Vabbè Grazie a tutti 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 Adesso Silenzi Oh Grazie a tutti No No, no Sono No, no No, no, no No, no, no Grazie a tutti Grazie a tutti No, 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 no No, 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 no Grazie a tutti Grazie a tutti No, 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 no Grazie a tutti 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 No, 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 no Grazie a tutti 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 Grazie a tutti